Саламыбызны беребиз. Алай сизден дагъыда эркинлик сакълайбыз. Ма былай жашла босагъада хап-хазыр сакълап туралла. Сизни эркинлигигизни сакълайла. Сиз келсинле дегенлей, ма ол киеуню кесин нёгерлери бла былай сизни аллыгъызгъа келтирейик да, сора сизге бир саламлашдырайыкъ, жаратсагъыз, сора сизден да бир алгъыш сёз эшитейик алагъа. Болсунму? Сау болугъуз, Аллах разы болсун. Хайдагъыз, жашла, келигиз, келигиз бери. Ётюгюз, жашла, бери ётюгюз. Келигиз. Ай, жигит жаш, жигит жаш. Ётюгюз, ётюгюз, жашла, берле ётюгюз, келигиз. Жашла, салам алейкум. Сау келигиз. Кёремисиз, ма бу олтуруп тургъан бу къадар адамла, сюелгенлери да, олтургъанлары да сизден хапар сакълап туралла. Бизни бир къарт аммабыз алай этиучю эди. Адам жылны бу кезиуюнде бир кюн ишлегенин сау жыл ашайды, дейле. Сен да, къарап турама, къарындашым, ма бу къадар иги жашны да жыйып, бу кюнюнгю зыраф этип келмегенсе. Нек келгенсе, къайдан келгенсе, билдирчи бир хапар. Жашыбыз бир хыличик этгенди да, энди таматаны, аны-алларына кечгинлик тилей келген эдик. Не зат дериксиз, таматала, былагъа кечгинлик беремисиз, ыразылыкъ беремисиз бу этилген ишге? А, ахшы, ахшы, энди ыразылыгъыгъызны, хау, артда ызы бла эшитириксиз, дейди. Биринчи, бек биринчисинден, къарындашым, ма былай сизни аллыгъызгъа салыннган бу суу берекет барды да, муну юсю бла атлап кетмегиз да. Бек биринчисинден, ма бу ариу толу гоппанны алыгъыз да, хайдагъыз, бу жангы къуралгъан юйюрге бир алгъыш сёзюгюзню этигиз. Не алгъыш этейик? Эки, угъай, тёрт тукъум бир болгъанла да, ёмюрлери узакъ болсун. Бир-бирлерин тёрт тукъум да къаты тутуп, ёмюрлери узакъ барырча Аллах алай этсин. Бу аякъны башы къалай ачыкъ эсе, эки жаш жюрекни бир-бирге жюреклери алай ачыкъ болсун. Айналгъан жашауларында къуру да къууанчлагъа айналырча Аллах алай этсин бери келгенлеринде. Айдагъыз. Бу. Айдагъыз. Саулугъунг, саулукълу бол. Ариу айтдынг, ариу жаша. Ётдюр, хайда, ётдюр, жашлагъа да ётдюр, ётюгюз, жашла, кёрюгюз, хайдагъыз. Бек таза бозады. Да ма быллай ахшы ишни юсю бла келгенбиз, дейле жашла, бек ахшы ишни юсю бла келгенле, алайдагъыда бу жашла сизни аллыгъыз бла бир ётсюнле да, башында айтханымча, сиз да бир къарагъыз да, сора жаратсагъыз, сизден да бир ариу алгъышны эшитейик. Ётюгюз, хайдагъыз, жашла, ётюгюз. Ма быллай жигит жашны алып келдиле. Кёресиз да, Бахсан ауузундан не къадар жигит жаш келгенди. Энди ма бу келген жашлагъа да, сора бу жангы къуралгъан юйюрге да, тамата, бир алгъышыгъызны эшитдиригиз. Уаллахи, Быллым элге бек уллу къууанчды. Бу жашланы бютеу быллымчылабыз да таныйбыз, аллай нёгерлери болгъан адамны. Значит, жаш да бек иги жашды, иги тукъумдан. Былайда менден жашыракъла айтдыла. Быллымгъа эки кере къууанчды. Бир жерге келин баргъан, бизге киеу келген. Къуру быллай жерге айлана турсунла, ма бу къадар жигитибиз. Айтханла, Ахматлары бла Къулийлагъа къууанчды. Анасыны жанындан дядялары да, гегралары да, Толгъурлары ол жанындан, анасыны жанларында да къуру къууанчха чыгъа турсунла. Огъурлу кюн болсун, уланлы семья болсун, сабийлери да кёп болуп, юлгю болуп, аллай, сомневаться да этмейме, что алай юлгю семья, къызчыгъыбызны юсюнде тамгъасы да жокъду. Алай таныйбыз, жашны да алай таныйбыз. Аллах айтса, бек толу, бек ариу, юлгюлю юйюр боллукъду. Аллах насып берсин джаш тёлюге. Ол юйдегили болмагъан джашчыкълагъа да ызындан, Аллах айтып, киеу джёнгерли чыгъарча болугъуз, джашла. Давай, эркин болурла башларына, не билейим сора. Ай, Аллах разы болсун, сау болугъуз, ариу алгъыш айтдыгъыз, тамата, алгъыш айтыр кюнюгюзню Аллах кёп этсин. Энди ма былай а джашла келген заманда, сиз быланы алларына ариу былагъа сый этип, толу гоппанны алып бергенсиз да, Аллах айтса, джашла андан кёргенле, суусапларын кесгендиле. Энди шёндю халкъда джюрюгенча, алай этип, эки къулагъына эки сыргъа, башына джаулукъ деп, ма бу киеу аякъны джарашдыргъаннга деп, аны сыйын бергендиле. Энди былайгъа не заманда эркек уруу, киеу джёнгер башында къалпакъ кийип келеди, ол не заманда эркек урууну сыйы болгъанды. Тёгерегинде келген джашла аны сыйына тийдирмегенле, алай биз дагъыда аны адетин этмей болмагъанбыз. Ма былай а бу джигит джашчыкъ келип къалпакъгъа тийгенде, келчи былай, къарындашчыгъым. Кел былай. Кёрдюнгмю? Ма бу да сени сыйынгды. Сен да уллу джаш болуп, сени да быллай кюнюнге келейик барыбыз да. Аны маманга берип къой, артда къайтарлыкъ тюлдю. Джашла, энди алыгъыз, ма бу да сизникиди, бу да сизникиди, муну да алыгъыз да, хайдагъыз, тамблагъы кюнюгюзню сагъыш этип къоюгъуз. Болмаса да, джолугъуз узакъды. Энди, таматала, эркин этерик эсегиз, ма бу джашла былайгъа келген заманда бир затны тапсызмы этдиле, неда бир тазиргеми тюшдюле, аллай затлары бар эсе, аны айтыгъыз да, аны тамамлай кетсинле. Огъай, хар нелери тап дейсигиз а, джашланы эркин этейик да, джерчиклерине олтурсунла, ашха, суугъа къаты болсунла, тепсерге хазыр болсунла. Болсунму? Сау болугъуз, Аллах разы болсун. Сора сиз джерчиклеригизге ётюгюз да, сизни аллыгъыз бла сизни юсюгюз ётмесинле да, сиз да джерчиклеригизге ётюгюз, джашланы да ызы бла кеслерини джерлерине ашырайыкъ. Сау болугъуз, къуру да ма быллай ахшы кюнлеге, ахшы джумушлагъа чыгъа туругъуз юйюгюзден.